Ac ar ôl picio Pwllheli a gweld bod gadw dref potensial, aeth Solomon ati i brynu tir ac i gynllunio. Aeth y stori drwy'r dref i gyd am y dyn busnes o Caerdydd oedd ar fin o i Pwllheli am beth. Tren heddi ma. Mae'n con. Mae'n dda bod yn wirion. Gwrs i fod na rhywun pwysig ar y ffordd. Yw dyn ydi o Gardydd. Ew, mae wedi dod yn fes. Pam teithio mor gymaint i ddweud Pwllheli a bob man? Mae'n wedi prynu rhyw dîr, mae'n dda nhw. Farmwr ydi o. Naci, dyn busnes mae'n mam. Yli, dyna ti! Mr Andros, Mr Andros. Ych chi'n meddwl? Beth ydy'n tren bos? Nac dwi, mae'n entrepreneur ac wedi arfer'n codi bora. Wyt ti'n cofio Saesneg? Yndw. How do you do? Da iawn. Dio ddim yn siarad Cymraeg fydda nhw wrth i. Yli, dynas ma'r. Efallai na'r fod dio. Pawn da, Solomon Andros dwi. How do you do? Champion diolch. Chdi di penethu cyngor tref? Argo nag un, fi ydy hwnnw. Pwyso ato, Mr Andros. Diolch yn fawr. Os ydych chi'n licio panad cyn dechrau, mae yna gallion yn y gwelio nhw ddagor yma. Mi fydd e'n well dechrau arni, dwi'n meddwl. Awn ni teg o West End, ia? Ac ymhendim, roi Solomon Andrews wedi gyrraedd dan o dir gyda'r lanwyr Pwllheli, ond ni ti rath oedd yn weld, ond rhywbeth arall. Am olygfa, a dwi'n siŵr bod Gwynt y môr neu byd y les i iechyd pobl. O, da ni'n iach iawn yma i gyd. Dyma fe minser, hi fydd yn cyllunio bob ddim. Dydd da chi gyd, dyma lleoli o pethau. Beth yn cael digon o ffenestri efo'ch tuag at môr yn Sandros? Mi fedrai codi mwy am si fyw. Mr Andros, beth union da chi am adeiladu yma? Dyfodol disgwyr i Bwllheli. Argol, mae ffenestri yn ddefo. Taw o lemon. Fyddwch chi'n esbonio fy mryn mwy, Mr Andros. Fyddwch chi'n lladudno rioed? Do, ar trip Ysgol Seilwyd waith. Wel, dwi am ddod â lladudno i Pwllheli. Mi fydd pobl yma yn ei miloedd. Mi fydd angen lle ddyn nhw aros. Felly, fan hyn yw gwesti mawreddog y West End. Gwesti? Y Pwllheli? A ddim ond hynny, mi fydd angen pethau i ddyn y twristiaid yma i aros. Be fyddwch chi'n ei ddyn eich gwylio? Darllen papur newydd a'i gynnisio lawr y Pwllheli. Wel, mi fydd angen pethau difyr i pobl wneud bydd. Felly, ym codi gwrs golf gwell o'r hanner a phromenad er mwyn pobl gael cerdded yn gwynt y môr. Cwrs golf! Promenad! A tram! Tram! Ia, Pwllheli fydd y dref wyliau oraf drwy Brydain. Mi fydd pobl yn heidio yma o bell ag agos. Gewch chi weld, a dim ond caniatad cylluniau dwi angen. Wel, fe rhaid trafod hynny yn pwyllgor wrth gwrs. Mi fydd yn dda iawn i'r economi, ni. Wel, os bydd o'r da iawn i'r economi, llawn gyfalliadau, Mr Andros, mi gewch chi ganiatad i wneud beth a heisio, da i'n hapus iawn i'n cefnogi rhywun hefo llawer o bres. Mi nhw'n i dechrau fory nesaf. Ond lle gael cynnig i'n llunio bod ddim?